Aqşam şerfiñiz hayırlı olsun! Bugün Qırım işğaliniñ 762-nci künü. Soñki adise-vaqialarınen Zaman taqımı tanış ete. Ukraina Rusiye ile diplomatik munasebetlerini toqtatmağa istey. Tünevin Tış işler boyunca Yuqarı Şurasınıñ komiteti böyle qanun leyhağa qol tuttı. Qararnı tahminen aprel on birisinde qabul etecek olalar. Eger de leyha tasdıqlanılsa, Nazirler Kabineti bir ay devamında Rusiye ile bütün halqara añlaşmalarnı toqtatması içün Yuqarı Şurağa muracaat etecek. Neticede Rusiye ile bütün halqara añlaşmaları üzilecek. İleride Ukrainanıñ meraqlarını taqdim etecek devlet elçihane ve konsullığı belgilenecek. Ukraina Yuqarı Şurası Meclisni qorçalamaq içün dünyağa muracaat ete. Bu muracaat içün bugün Yuqarı Şurasında reyler berildi. Şura Rusiyeni Qırımda insan aqlarınıñ bozuluvını ve qırımtatarlarğa olğan basqını toqtatmağa çağıra. Deputatlar dünya cemaatçılığını Qırımtatar Milliy Meclisiniñ işini yasaq etmemege talap eteler. Muracaat Birleşken Milletler Teşkilâtına, Avropa Parlamentine, Avropa Parlament Assambleya Şurasına, dünya liderleri ve halqara cemaat teşkilâtlarınıñ azalarına yollanılacaq. Багато кримських татар, які в час війни, повномасштабної війни довели, що вони частина українського народу. А ми всі добре бачимо, що в сучасному світі справжні сильні політичні нації з'являються, коли патріотизм об'єднує людей різної крові, різної віри, коли ми доводимо, що Україна різна, але єдина і сильна, коли ми доводимо, що плече в плече готові за неї боротися, то велике ганьба буде, якщо Рада не прийме цієї постанови. Крим був національним проектом сучасної Російської імперії і є ним нині. І у кримсько-татарського народу був вибір: продатися москалями чи лишитися вірними собі і лишитися вірними великому українському народу, частиною якого вони є. Крим татарлар, Українанен берабер. Şarqta şarqta yüzben ğarbin taraftan Фаджели. Qırım, Vanat, Millet. Слава Україні! Fevral 26 sı işi boyunca deliller olmağanı içün iş dağıla. Bu aqqında qırımtatar Meclis azası Eskender Bariyev cemaat televideniye efirinde bildirdi. Aynı beyanatnen evel advokat Nikolay Polozov çıqış yapqan edi. Ahtem Çiygoz, Ali Asanov ve Mustafa Degermencini ekstremizmde qabaatlamaq içün SİZOda mahsus tutalar. У оккупационной власти недостаточно, ну, рушится э, дело э, с 26, с 26 февраля, потому что очень много тех э, показаний, которые дают свидетели, которые дают так называемые пострадавшие, они э, явно сшиты белыми нитками, эти дела. И поэтому для того, чтобы усилить, нужно находить новый, э, новый виток, новую проблему. И э, в первую очередь основным фигурантом является Ахтем Чийгоз, заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа. И для того, чтобы организацию объявить экстремистской, как и было сказано в репортаже, а может быть даже и террористической, и таким образом этим же политзаключенным, по которым идут дела от 26, по, по делу 26 февраля, еще прибавить экстремистскую деятельность. Enver Bekirovnıñ qorantası onı ne içün qapatqanını alâ da añlap olamaylar. Fevralniñ 11-sinde olarğa politsiya hadimleri kelip tintüv keçirdiler. Lâkin evlerinde bir de bir yasaq etilgen şeyni tapmadılar. Bekirovnı sorğuğa çağırdılar, o vaqıttan berli o SİZOda buluna. Enver qurucılıqta qaravul olaraq çalışa edi, o musulman cemaatçılığınıñ reisi oldı. Qırımnı işğalci prokuraturası onı Rusiyede yasaq etilgen Hizb ut-Tahrir teşkilâtınen alâqası olğanında qabaatlay. Onen beraber SİZOda Hizb ut-Tahrir işi boyunca keçken Emir-Üsein Kuku, Muslim Aliyev ve Vadim Siruk bulunalar. А я говорю, и вообще зачем вы его забираете? Он говорит, ну как, сейчас он показания даст, и мы, может быть, там, ну, отпустим, там, это. Он мне потом через какое-то время перезвонил, говорит, давай, все, тапочки вези там. Короче, вот таким все. И после этого больше мы так только на заседаниях пару раз встретились. Плюс он, да, председатель общины мусульманской. Мечеть, община, все. Здесь, а какие здесь могут еще быть организации? Нет такого. Ну, во всяком случае, я бы, наверное, это как-то заметила, увидела и вообще. Потому что все равно это же муж, ты же обращаешь внимание, что читает, куда смотрит, какие передачи, с кем общается вообще, вот как-то так. Ну, я такого вообще нет. Не замечала вообще за ним. Недавно у нас тут мужчина тоже вот умер. И даже не знали, к кому обратиться. Не знали. Вот он все как-то организовывал. Не знаю, я не могу ничего сказать за него плохое. А как это вот это... За что его так вот? Вот, Ну, какие вот мы террористы? Я не могу этого понять только. Все боимся за своих детей. У меня тоже вот взрослый сын, вот у сестры тоже сын взрослый, зять у меня, у нее тоже зять. И мы боимся за детей уже. Живя здесь, в Крыму, 24 года я здесь живу, я никогда этого в жизни не слышала, чтобы какой-то терроризм там организовался где-то, там еще где-то что-то взорвали. У нас этого не было, и я так надеюсь, что и никогда не будет. Qırımda askerlikke çağırıluvlar eki kerege arttı. Bu senesiniñ baarinde askerlikke çağırğanlarnıñ sayısını Rusiye Silâlı quvetleriniñ Baş ştabınıñ teşkiliy-mobilizatsion idare yolbaşçısı Vasiliy Tonkoşkurov belgiledi. Böyleliknen, baarde Qırımdan askerlikke biñ buçuq yigitni yollacaq olalar, Aqyardan ise dört yüzge yaqın insan çağırılacaq. Hatırlatamız, mart yigirmi ekisinde Qırımğa Rusiye Mudafaa naziri Sergey Şoygu teşrif buyurdı. Ziyareti devamında o, yarımadada cenkâver azırlığını ve arbiy bölüklerde qurulğan obyektlerni teşkirdi. Seytumer Nimetullayev Ukrainanıñ territorial bütünligine yapqan qast etüvinde şeklene. Herson vilâyetiniñ prokuraturası onı 2014 senesi avgust ayında yapqan izaatı içün oña tömet çıqardı. O vaqıt Geniçesk devlet rayon memuriyetiniñ sabıq reisi Qırımğa qaçıp, anda işğalge qol tuttı. Nimetullayev üç ya da beş yılğa qadar apske alına bile. Şimdi o, Rusiyeli Qırım birligi cemaat teşkilâtınıñ reisi olıp, İşğalci akimiyeti ile işbirlik yapa. Ukrainada ise o, qıdıruvğa ilân etildi. Bundan da ğayrı, Nimetulayevni Maydan vaqiaları devamında Kiyevge tituşkalarnıñ yollanılmasında şekleyler. Ukraina Devlet sıñır hızmeti Qırımdan qanunsız shema boyunca keçirilgen arabalarnı belgiledi. Bu aqqında müessiseniñ matbuat kâtibi Oleg Slobodân bildirdi. Slobodânnıñ sözlerine binaen, bir qaç notariusler maşnalarnıñ idareligine ve Qırım ile Ukraina memuriy sıñırından keçmesi içün sahte vekâletnamelerni bergen ediler. В більшості випадків через адмінмежу переміщувались коштовні автомобілі віком до п'яти років. Фіктивні доручення зазвичай видавались за кілька днів до фактичного слідування автомобіля через адмінмежу. Також відмітимо, що упродовж цього року спостерігається зростання кількості випадків виявлення на адміністративній межі з Кримом фіктивних, незаповнених або оформлених з порушенням встановленого порядку нотаріально засвідчених доручень на право керування транспортними засобами. Всього з початку року співробітники Держприкордонслужби вже виявили 60 транспортних засобів з такими документами. Зловмисники використовують доручення, які видані на материковій частині України в той час, коли реальні власники транспортних засобів перебувають на тимчасово окупованій території, а також ті, які згідно єдиного реєстру спеціальних нотаріальних бланків фактично не видавались. У таких діях нотаріусів та осіб, причетних до вчинення цих правопорушень, містяться ознаки злочинів, передбачених відповідними статтями Кримінального кодексу України. Stanislav Krasnovnıñ mahkeme işini aprelniñ beşine keçirdiler. Kiyev şeer apellâtsion mahkemesi Krasnovnıñ yaqalanuvı boyunca şikâyetni baqacaq edi. Qorçalıcılar mahkeme qararını ev apisine deñiştirmek talap eteler. Mahkemeciler işni kelecek aftağa keçirmek qarar aldılar. Krasnovnı terrorizmde ve devlet hainliginde qabaatlaylar. Мене турбують дійсно головні болі постійні, тому що в мене був сильний струс мозку, і, ну, на жаль, ніякого лікування в мене в СІЗО не проходить, тому в мене постійно болить голова, мені дають там якийсь анальгін. Ну, взагалі, там в мене був розрив зв'язок на нозі, нога досі, досі болить, були перелами ребер, ребра досі болять також. Ну, тобто, звісно, що я краще себе почуваю, тому що більше місяця вже пройшло. Апеляцію подавав адвокат Мамалига. Ми ознайомлені з текстом і позицією адвоката Мамалиги. Це неправильна позиція, що ми не розуміємося в своїй позиції. Треба, щоб всі учасники процесу, а ще є прокурор, а ще є судді. Судді не ознайомлені з матеріалами справи. Що вони роблять? Затягують в даному часі процес. Судді затягують розгляд справи, я рахую. Надають можливість собі підготуватися до розгляду цієї справи. Нам потрібно було 20-30 хвилин. Ми про це зазначили. Ukraina Devlet sıñır hızmeti qabarcılıqsız Ukraina aktsiyasını keçirdi. Azov-Çernomorsk regional idaresiniñ sıñır hızmetiniñ reisi Andrey Valçuknıñ sözlerine köre, sıñırcılar namuslı olmaq ve diger hızmet hadimlerine örnek olmağa isteyler. Fleşmob aktsiyası Çonğar kiriş noqtasında keçti. Valçuknıñ vade etkenine köre, bu kibi aktsiyalar Qırım memuriy sıñırındaki diger nezaret noqtalarında keçirilecek. Сьогодні у нас проходив захід Україна без корупції. Значить, він заключається в тому, що Державна прикордонна служба, як і весь український народ, хоче жити в вільній, незалежній, багатій Україні без корупції. Для цього ми залучили громадські формування, я маю на увазі культурні, які пропагували Україну без корупції. Роздавали такі от флаєри для того, щоб люди, які їдуть, брали їх, користувалися ними і жили, і прагнули жити в вільній Україні без корупції. Перші такі самі будуть по решту контрольних пунктах в'їзду-виїзду і пунктах пропуска, які на ділянці Азово-Чорноморського регіонального управління. Крымская диаспора cemaat teşkilâtı Kiyevde özüniñ ekinci yıllığını qayd etecek. Teşkilât işğalden soñ Qırımdan köçip ketkenlerniñ teşebbüsi ile açıldı. Paytahtta olar binanı kirağa alıp, köçkenler içün bedava yardım teşkil eteler. Более 50 тысяч переселенцев стали посетителями хаба. И это не просто э, и далеко не выдача гуманитарной помощи. И у нас, в принципе, концепция нашего пространства связана не с помощью, а с поддержкой. Тренинги, семинары, лекции всевозможные, на которых люди могут получить недостающие им знания и обрести недостающие им навыки для того, чтобы обрести новую работу, э, э, уйти в самозанятость, начать предпринимательскую деятельность или продолжить ее. И порядка 70% переселенцев на сегодняшний момент не планируют в ближайшие годы своего возвращения на оккупированные территории Крыма и Донбасса. Киевде диалог цивилизации вызов 21 века. Halqara konferentsiyası keçti Rusiyeniñ istilâlı siyaseti bütün dünya içün havf doğura. Bunen beraber konferentsiyada Rusiye ve Ukraina zıddiyeti aqqında söz yürsetildi. İlmiy diskussiya devamında eñ ziyade köterilgen mevzu bu buhrannıñ aqibeti oldı. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Ukraina tsivilizatsiya ve zemaneviy varvarlarnıñ sıñırında buluna. Böyle fikirni sabıq tış işler naziri Vladimir Ogrısko bildirdi. Endiden soñ Moskva ve Kiyev arasında bütün munasebetler toqtatıldı. Diplomat emin, şimdi istilâcınen bir de bir muzakereler keçirmege neticesizdir. Якщо з Путіним говорити мовою сили і ультиматумів, якщо його примушувати до якихось речей, от саме тоді ми зможемо досягти результату. Поки що ні нам, окремо українцям, ні світовому співтовариству це не вдалося, тому що продовжують вважати, що з Путіним можна домовитися. Це ілюзія. Alimlerniñ aytqanlarına köre, şimdi Ukraina Evraziya tsivilizatsiyasından tış çıqıp, Avropağa yol aldı. Ukrainlilerniñ dünyabaqışları ve qısmetler deñişe. Lâkin alimlerniñ fikirince, bu uzun bir esnastır. Україна зараз може називатися транзитною цивілізацією. У неї є мова, є е, спосіб життя, є свої цінності. Я е, маю надію, що транзит цієї України буде завершено, але завершено, на жаль, не через рік, через два, а е, тільки десь через 10-15 років. Ми ж нікуди не можемо діти 8-12% людей, які мають євроазійські цивілізації. Їх не можна депортувати в Росію. Konferentsiyada din mevzusı da köterildi. Qırımnıñ eki yıllıq işğali devamında qıtağa 20 biñden ziyade qırımtatarı çıqtı. Anda ise olar özüniñ diniy merkezini teşkil etmege istediler. Кримсько-татарський релігійний центр саме повинен бути в Україні. І потрібно активізувати роботу з тими кримсько-татарськими громадами, які є на території України, які були зареєстровані на території України і діють на території материкової України, організувати ті ну, громади кримських татар, етнічні громади кримських татар стосовно їх релігійного визначення, і таким чином вже сформулювати єдине кримсько-татарське управління на території материкової України. Lâkin Ukrainanıñ bütün territoriyasında musulmanlarğa olğan munasebet farqlıdır. Misal olaraq, Ukrainanıñ şarqiy ve cenübinde musulman cemiyetleri bar, devletniñ merkezi ve ğarbında ise bazı musulmanlar qorqu ve tenbiyevler altında yaşay. Elvina Seydullayeva, Eldar Esmatov, Zaman, ATR. Bir yıl evelsi ATR telekanalı soñki kere Qırımdan efirge çıqtı. Mart 31 künü 2015 senesi biñlerce teleseyirciler birinci qırımtatar telekanalınıñ soñki iş kününi seyir ettiler. Yarımadanı işğalinden soñ ATR telekanalı bazı diger kütleviy haber vastaları kibi Qırımda olıp keçken vaqialarnı obyektiv şekilde bildirmege devam ete edi. ATR defalarca qaydtan keçmege tırıştı, lâkin Roskomnadzor litsenziyanı bermedi ve qırımtatar halqı tuvğan tilde yayınlatqan yekâne birinci telekanalından marum qaldı. Biraz vaqıttan soñ ATR Kiyevge köçip, iyün yigirmisinde öz işini ğayrıdan başladı. Мы пытались всяческим образом сначала договориться, пытались сохраниться, пытались выжить, пытались выжить там. И после того, как уже стало невозможно оставаться честным, с одной стороны, и с другой стороны, э, еще и свободным, то есть честно свободным и оставаться в Крыму, это было невозможно. Крым изменился. Меняться вместе с Крымом до такой степени, до какой изменился сейчас Крым, э, мы не могли. То есть это я допустить не мог, потому что ну, это выше моих, моих сил. Но мы, уйдя с Крыма, сохранили свою честь. Мы остались свободными людьми. Мы прошли, пришли сюда, в свободную Украину, в вільную Украину, для того, чтобы вместе с вільной Украиной вернуться в Крым. То есть мы свободные люди в свободной стране будем возвращаться в освобожденный Крым. Для этого мы вышли сюда. Все те, которые, которые пытаются сейчас там, находясь каким-то образом, там, остаться и сохраниться, как вы там хотите остаться, в какой формате? У ног э, русского мира хотите вытирать сапоги русскому миру, хотите готовить плов или чебуреки русскому миру, и вы думаете, что вы, э, сохранившись, а еще некоторые из вас, которые сейчас пошли работать в эти органы, в структуры, в том числе на разные коты ТВ, сейчас там код радио будет открываться, вы думаете, что вы сохраните таким образом, вы сохраните народ, вы сохраните муфтият таким образом? Нет, вы ничего не сохраните. Все, что сейчас происходит, это огромная ложь. Народ эту ложь чувствует. Народу нужна, нужна правда, народу нужна честность, народу нужна честь, и народу должно быть будущее. Будущее у Крыма с Украиной. Поэтому мы, выйдя сюда, будем возвращаться в свободный, в освобожденный Крым, оставаясь свободными людьми. Все, что мы сделали, мы сделали правильно. Как бы нам больно не было, но мы вернем Крым и вернемся к вам. Bu noqtada programmanı yekünleymiz. Keliñiz, daima birlikte olayıq. Sağlıqnen qalıñız.